Es Augusto Zapata, soy de Carolina del Príncipe y voy a participar en el Festival de Talentos declamando tres poesías que yo escribí, o sea, son de mi propia autoría. La primera se llama La Principesca Ciudad de Carolina. Oh Carolina, principesca ciudad, adornada de casas bellas y de balcones en el parque llena tú estás del corazón amable y de la gente humildad. Calles tranquilas donde se pasan las noches serenas. Insondable sería no encontrar tu pureza que hay en tu alrededor y el fresco aire que se respira por tu calor de amor. Ciudad norteña, qué hermosa eres. En tus grandes paisajes, un reflejo espejo de la naturaleza y en tus amaneceres y atardeceres, un milagro se evidencia. Jardín colonial de América, tus hijos te aclaman porque eres linda, hija de la patria, y llevas en tu cuerpo una gran fachada de fauna y flora bien conservada. Verdosas montañas llenas de vida, quebradas, represas, vertientes de agua, son el progreso de nuestra Carolinita, por eso es que ha sido tan admirada. Orgullo de Antioquia, nuestro departamento, regalas la mano al paisa, al antioqueño, social compañera de tus vecinos pueblos, luz en el corazón de los que te queremos. Oh Carolina, cuna de arrieros, luchadores que fueron dando principio a través de los tiempos a este pueblo querido donde habitaron abuelos vestidos de bota, ruana, sombrero. Todos queremos verte feliz, Carolinita, y envolverte en el amor y la amistad, educando tu gente y seguir viéndote bonita y con orgullo llamarte la principesca ciudad. Bueno, la segunda poesía se llama Un poco de ti y dice así. Morena silenciosa de triste mirada, oscura flor del campo, dime, ¿qué te pasa? Siendo musa del poeta, por tu risa sorpresivamente enamorada, ¿por qué arrugas tu rostro para opacar la mañana? Siendo la noche de estrellas con su luna llena, ¿por qué haces llorar a quienes te contemplan? Pues ahora los truenos con su lluvia fría son autores del vacío triste que no dan respuesta. ¿Acaso no recuerdas cómo tú bailabas al ritmo de la cumbia, el bambuco y la gaita? ¿Cómo en ese entonces los cristales brillantes de tu rostro reflejaban la luz alegre que cautivaron a otros? ¿Por qué ya no se escucha de tus lindos labios el dulce fruto de tu corazón meloso, cuando muchos de tu miel chuparon para expresar amor y enseñar con gozo? Medita en las palabras del ser que te ha creado allí en Isaías 33:24, que sean lluvia fresca a tus pétalos oscuros para que vuelva la flor al brillo que tuvo. Y la tercera poesía se titula Orgullo, y dice así. Arráncame el recuerdo que me dejó plantado aquella luz brillante de amor y de pasión. Angustia en el silencio que guardo aquí muy dentro, callada está mi boca pidiéndote perdón. Me azota tu mirada cuando me concentro en tus lindos ojos, rayos de sol, que me dejan herido pues me hacen ver tu corazón. Déjame decirte todo lo que siento, porque el desespero es mi perdición. Pero es que no aguanto oler tu perfume, decirte te quiero cuando estoy junto a vos. Acariciar de ti, rosa, tus pétalos tan suaves, regar tu belleza con lágrimas de amor. Cantar en tu oído, buscar en tus besos la sazón de la vida, su pureza y pasión. Arráncame el orgullo que llevo por dentro, quitándome lo bueno que tengo de vos, dejando que el odio me quite las fuerzas y decirte sin querer adiós. Bueno, entonces yo quiero con estos poemas compartirlos pues con ustedes y aconsejar que por favor volvamos a la escritura, a la poesía, a la lectura y utilicemos la tecnología, pero de una forma equilibrada. Muchas gracias.